Thawv yog xav ua nws cas npej tawg tawg. Noj mov na, noj su na. Peb cov a has qab qab xwb, noj kom ntau ntau thiaj muaj zog mus kwv nplej. Koj hwj zoo koj tuav zoo tsis ntog. Yog cov thim ais ub no mas ntog, koj poob lub qhov tob. Mas tsis dhia hab plab na. Noj tau tuag. Hnub no mas av qab yus ntug tiag. Pob tag yom. Ntuj ntxoov ntuj tsis tshua kub, pob tag vauj ib teg, tsam no rov qab ntxias. No peb cov hav zoov mov ntau peb ho neeg tsawg. Mas sib ntsib dua na.